Podczas uroczystości w Zespole Szkół nr 14 w Toruniu wręczono blisko 100 stypendiów uczniom z regionu toruńsko-włocławskiego. Stypendyści premiera to wybitni humaniści, matematycy, czasem sportowcy i artyści. Mogą pochwalić się wysoką średnią ocen i szerokimi zainteresowaniami. Najbardziej interesuje mnie biologia i chciałabym wybrać się na studia medyczne. Mam nadzieję, że mi się to uda. Lubię biologię, chemię. Planuję nawet iść na fizjoterapię dziecięcą. Poza tym jestem dobra w zawodowych przedmiotach. Interesuję się elektrotechniką, konstruowaniem układów elektronicznych, robotyką w pewnym stopniu. Jestem w technikum mechatronicznym. Stypendyści otrzymują po 258 zł miesięcznie, które powinny zostać przeznaczone na rozwój zainteresowań, pasji i talentów. Stypendia prezesa Rady Ministrów są znakomitą inwestycją w waszą przyszłość. Mamy wspaniałą młodzież. Młodzi ludzie mają swoje spojrzenie i swoje pasje i zainteresowania i należy im towarzyszyć i ich wspierać. Osiągnięcia naukowe, sportowe i artystyczne uczniów to wspólny sukces także nauczycieli i rodziców. Przemek Gębala od lat może liczyć na wsparcie mamy. Cały czas jest przy mnie, praktycznie nawet chciała przyjechać ze mną, jak tylko się dowiedziała, jak jej tylko powiedziałem o tym, nie? I mówiła, że jadę z tobą i koniec. Zawsze był dobrym uczniem i mam nadzieję, że będzie tak nadal. Jestem bardzo, bardzo zadowolona, dumna przede wszystkim. W województwie kujawsko-pomorskim stypendia premiera przyznano blisko 230 uczniom. W całym kraju takie wyróżnienia otrzymały 3863 osoby.